Monsieur le conseiller fédéral, monsieur le directeur, mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue à cette première conférence de presse. Nous aurons cet après-midi 4 conférences de presse sur la séance qui s'est déroulée ce matin. Je m'excuse d'ores et déjà de devoir concentrer autant l'information, mais il y a beaucoup de séances de commission aujourd'hui et demain qui nous empêchent de partager les conférences de presse entre aujourd'hui et demain. Donc nous préférons, comme le Conseil fédéral a pris des décisions importantes aujourd'hui, vous présenter toutes ces décisions et vous aurez l'occasion de les commenter librement, j'imagine, tous ces prochains jours. Je commence par les informations concernant la séance qui s'est déroulée ce matin. Avec cette information, le Conseil fédéral s'est entretenu aussi de la situation au Myanmar. Il constate que le processus démocratique avance au Myanmar et en conséquence, il a l'intention de lever progressivement les sanctions. Les départements concernés, soit le DFAE et le département fédéral de l'économie, définiront les modalités de cette levée progressive au cours des prochains jours. Voilà sur cette question. Vous avez reçu autrement tous les communiqués qui étaient prévus pour aujourd'hui. Vous recevrez encore les communiqués dans quelques minutes concernant la prochaine conférence de presse qui sera consacrée aux nominations à la Banque nationale suisse. Et vous recevrez également les communiqués vers 15 heures concernant la stratégie énergétique qui fait l'objet de la dernière conférence de presse à 16 heures cet après-midi du Conseil fédéral. Est-ce que vous avez des questions autrement sur la séance qui s'est déroulée ce matin? Si ce n'est pas le cas, je vous propose de passer au thème de cette première conférence de presse. L'Office fédéral des assurances sociales a un nouveau directeur en la personne de M. Jörg Brechtbühl. Et que je salue ici sur ce podium aux côtés de M. le conseiller fédéral. Je passe immédiatement pour la présentation la parole à M. le conseiller fédéral. Merci, mesdames et messieurs. C'est avec un très grand plaisir que je vous présente aujourd'hui le nouveau directeur de l'Office fédéral des assurances sociales. Il s'agit de M. Jörg Brechtbühl, qui est ici avec nous et qui a été nommé ce matin à ce poste par le Conseil fédéral. Ich gehe davon aus, dass Herr Brechtbühl für einige von Ihnen kein Unbekannter und Ihnen noch als BSV-Vizedirektor in lebhafter Erinnerung ist. War er doch in seiner damaligen Funktion als Leiter des Geschäftsfelds Altersvorsorge maßgeblich an der ersten Revision der zweiten Säule und ihrer Umsetzung beteiligt. Nicht zuletzt damals hat Jörg Brechtbühl bewiesen, dass er gute, mehrheitsfähige Lösungen mitentwickeln und vorantreiben kann. Mit Jörg Brechtbühl übernimmt ein ausgewiesener und breit anerkannter Sozialversicherungsexperte die Leitung des BSV. Er ist ein profunder Kenner des Amts, hat langjährige Führungserfahrung, kennt die Mechanismen der Bundesverwaltung und die politischen Prozesse à fond. Und zudem bringt er Erfahrung aus der Privatwirtschaft mit. Er ist im Moment und noch für einigen Tagen und Wochen Teilhaber einer Firma für die Beratung und Verwaltung von Vorsorgeeinrichtungen. Mon souhait, mesdames et messieurs, était d'avoir à cette fonction la meilleure personne possible et je suis très heureux de l'avoir retrouvé. Le choix de Jörg Brechtbühl est intervenu au terme d'une procédure de recrutement minutieuse qui a été menée à large échelle car il s'agit en fin de compte d'un des postes clés du système suisse de sécurité sociale. Comme vous le savez, les assurances sociales sont confrontées à de très grands défis. Je ne vais pas les répéter devant vous, mais s'il concerne l'assurance invalidité, il concerne l'AVS, il concerne le deuxième pilier. Et vous le savez, je l'ai déjà communiqué, je crois qu'il est souhaitable, je crois qu'il faut maintenant saisir la chance qui est donnée aujourd'hui de traiter la prévoyance vieillesse dans sa globalité. C'est un très grand défi qui nous attend pour les prochaines années. C'est une très lourde tâche qui nous attend. C'est pourquoi nous avons cherché, pour diriger l'OFAS, une personnalité, Jörg Brechtbühl, qui est à la fois une vaste connaissance du domaine des assurances sociales et de l'expérience dans l'élaboration de stratégies, une personne qui peut aussi mettre en œuvre et agir dans une perspective globale. J'aimerais à ce stade, parce que je vous présente aujourd'hui le nouveau directeur de l'OFAS, j'aimerais à ce stade saisir cette occasion de remercier Yves Rossier, directeur sortant, de son travail et de son engagement. Et je profite de cette occasion pour lui souhaiter aussi plein succès dans son nouveau poste qu'il occupera depuis le 1er mai prochain, comme vous le savez déjà. Jörg Brechtbühl prendra ses fonctions le 1er juillet
mais il travaillera déjà pour l'Office fédéral des assurances sociales à partir du mois de mai, donc dans quelques jours, à raison de 30%. Il assume la présidence du directoire de l'Office fédéral des assurances sociales avec effet immédiat. Et en son absence, c'est le directeur suppléant Martin Kaiser qui, en accord avec lui évidemment, s'occupera des affaires courantes pour les mois de mai et de juin. Voilà ce que j'avais à vous communiquer ce matin au nom du Conseil fédéral. Merci de votre attention. J'aimerais peut-être maintenant donner l'occasion à M. Brechbühl également, si c'est possible, de vous adresser quelques mots. M. Brechbühl, vous avez la parole. Herr Bundesrat, Herr Vizekanzler, meine sehr verehrten Damen und Herren, es ist für mich eine große Ehre und Verpflichtung, dass mir der Bundesrat dieses wichtige Amt anvertraut hat. Ich habe großen Respekt vor der Herausforderung, die mich erwartet, aber auch eine große Freude, dass ich zusammen mit dem EDI einen Beitrag leisten kann zur Entwicklung unserer Sozialwerke in der Schweiz. Das BSV ist mir nicht unbekannt. Ich habe schon 23 Jahre in diesem Amt gearbeitet und ich weiß, dass es in diesem Amt sehr hervorragende Fachkräfte gibt. Und es ist für mich eine große Freude, mit Personen zusammenzuarbeiten können, mit denen ich bereits die 10. AV-Revision und die erste BVG-Revision erfolgreich über die Bühne gebracht habe. Die letzten 6,5 Jahre war ich in der Privatwirtschaft tätig, fast ausschließlich in der beruflichen Vorsorge, und zwar aus der Perspektive der Vorsorgeeinrichtungen. Ich habe in dieser Zeit sowohl auf Arbeitgeber- als auch auf Arbeitnehmerseite engagierte Stiftungsräte entdeckt, die sich für die berufliche Vorsorge eingesetzt haben und in sozialpartnerschaftlichen Diskussionen Lösungen gesucht haben. Und ich hoffe, dass es gelingen wird, diesen sozialpartnerschaftlichen Ansatz auch in der Zukunft im Interesse unserer Sozialwerke weiterzusetzen. Nun wechsle ich quasi von der Mikroebene auf die Systemebene und das ist ein großer Schritt, auch für jemanden, der schon mal dort gearbeitet hat. Ich werde mich daher vorerst in meine Geschäfte einarbeiten, werde am 1. Juli dann mit voller Energie meine neue Aufgabe wahrnehmen können. Ich bitte Sie aber um Verständnis dafür, dass ich heute noch keine inhaltliche Aussagen zu den verschiedenen Vorlagen des Departements machen kann, die sich in der Pipeline befinden. Nach meiner Einarbeitung werde ich dann aber selbstverständlich sehr gerne zu Ihrer Verfügung stehen. Merci, Monsieur le Directeur. Voilà, nous pourrons prendre pendant quelques minutes vos questions. Est-ce que quelqu'un souhaite s'adresser soit à Monsieur le Conseil fédéral, soit à Monsieur le Directeur? Monsieur Ramsayer. Ich habe eine Frage an Herrn Bundesrat Bers und dann noch eine an Herrn Brechbühl. Herr Bundesrat, man hat ja im Vorfeld spekuliert, Herr Rossini könnte neuer Direktor werden. Warum ist er jetzt nicht Direktor geworden? Hatten Sie keine Mehrheit im Bundesrat oder haben Sie gefunden, Herr Brechbühl sei doch kompetenter? Und meine Frage an Herrn Brechbühl, es geht nicht um Departementsgeschäfte bei meiner Frage, aber Sie haben sicher auch gehört, dass viele Pensionskassen Probleme haben mit Unterdeckung, mit zu wenig Rendite. Wie schätzen Sie die Lage ein, generell jetzt? Merci tout d'abord pour répondre à votre question, M. Ramsayer. Vous savez, je crois qu'il ne m'appartient pas ici de commenter toutes les spéculations qui ont été faites, les articles qui ont été écrits ces derniers mois et en particulier ces derniers jours. Je les ai lus avec intérêt, parfois aussi avec un peu d'amusement, mais ça ne m'a pas distrait de ma responsabilité qui était de chercher la personnalité la plus forte possible et ensuite de proposer au Conseil fédéral. Ce que je peux vous dire, c'est qu'il y a eu une seule proposition qui a été faite au Conseil fédéral. Et puis, je crois que vous pouvez, à partir de ça, en déduire ce que vous souhaiterez. Mais quand je vous indique que je me réjouis beaucoup de travailler avec M. Brechbühl, je crois que le signal est absolument clair. Pour ce qui concerne M. Rossini ou d'autres candidatures qui ont été évoquées, vous pouvez leur poser la question. Gut, was die Situation der Vorsorgeeinrichtung betrifft, so haben Sie absolut recht. Die letzten Jahre waren schwierig für die Pensionskassen. Es sind nicht alle Vorsorgeeinrichtungen in der gleichen Situation. Es gibt solche, die genügend Schwerschwankungsreserven hatten und die jetzt durchkommen. Andere Vorsorgeeinrichtungen befinden sich
auf dem Wege der Sanierung. Und das ist das, was mich so beeindruckt hat in meiner bisherigen Tätigkeit, dass auch in schwierigen Situationen in diesen Vorsorgeeinrichtungen die Arbeitnehmer und Arbeitgebervertreter zusammen ihre Verantwortung wahrgenommen haben im Interesse der beruflichen Vorsorge der Mitarbeiter der Arbeitgeberfirma. Aber es sind zahlreiche Vorsorgeeinrichtungen, die noch einen schweren Weg vor sich haben. Und ich glaube, dass es wichtig ist, ihnen dabei zu helfen. Merci. Y a-t-il d'autres questions? Oui, Monsieur Brocci. Ja, an Herr Brechbühl, die Frage, was hat Sie damals vor 12 Jahren bewogen, aus dem BSV wegzugehen und ja, was bewegt Sie jetzt wieder zurückzukommen? Ich habe Ihnen gesagt, ich war 23 Jahre im BSV, war im Jahr 2005, als ich weggegangen bin, 49 Jahre alt. Das ist so ein Alter, in dem man sich Gedanken macht, will ich noch 15 Jahre die gleiche Funktion ausüben oder will ich es riskieren, noch etwas Neues zu machen? Und ich habe mich für den Neuanfang entschieden, und zwar radikal. Ich wollte auch nicht in einen Großbetrieb, sondern in ein kleines, ausbaufähiges, aber gut geführtes KMU eintreten und dort am Aufbau mitwirken. Und das ist voll aufgegangen. Nun bot sich die Gelegenheit, Direktor des BSV zu werden. Und diejenigen von Ihnen, die mich von früher her kennen, wissen, dass das für mich, der mittlerweile 56 Jahre ist, das Sahnehäubchen ist am Ende einer beruflichen Karriere. Also ich bereite mich nicht auf die vorzeitige Pensionierung vor. Verstehen Sie mich nicht falsch, ich werde mit vollem Dampf in dieser Funktion arbeiten, aber es ist für mich so ziemlich die schönste letzte Etappe in meinem Berufsleben, die ich mir vorstellen kann. Y a-t-il d'autres questions? Ça n'est plus le cas, donc je vous remercie. Je vous donne rendez-vous dans un quart d'heure pour la prochaine conférence de presse. Merci, à tout à l'heure.